Гаглойты Алан йӕ къух бафыста къорд барамындыл, кӕцытӕм гӕсгӕ кадрон ивындзинӕдтӕ уагъд ӕрцыдысты мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгады. Кадрты сконд фӕивын ссис мидхъуыддӕгты министрады куысты эффективондзинад фӕуӕлдӕр кӕныны ӕмӕ ӕвзонг кадртӕ системӕмӕ гӕсгӕ нысан кӕныны курсы иу хай. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан сӕрибар ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Ноджыдӕр ма иу барамындмӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министрӕй нысан ӕрцыд Мамиты Эрислав, кӕцы ныры онг уыд мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг. Мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕгӕй криминалон милицийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд булкъон Сагкаты Ацӕмӕз, кӕцы ныры онг уыд криминалон милицийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Министры хӕдивӕг фӕдагурӕн управленийы сӕргълӕууӕг Тадтаты Петр ӕрвыст ӕрцыд отставкӕйы. Йӕ бынатмӕ нысан ӕрцыд милицийы булкъон Дудайты Дмитрий, кӕцы ныры онг уыд экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы управленийы сӕргълӕууӕг. Сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл министры хӕдивӕг Санахъоты Сослан сӕрибар ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Йӕ бынатмӕ нысан ӕрцыд Давид Налбандов, кӕцы ныры онг къухдариуӕгад кодта мидхъуыддӕгты министрады миграцийы фарстаты фӕдыл управленийӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ноджыдӕр ма иу барамындмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Плиты Игорь. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгадӕй йӕ куыстӕй сӕрибар чи ӕрцыд, уыдонӕн. Ӕндӕр бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын, стӕй алчидӕр нӕ зоны, Петр Иналович дӕр, Сослан Алексеевич дӕр, товарищ Плиев дӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйы стыр хайбавӕрд акодтой абоны дунейы кӕнӕджы. Уыимӕ иумӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта кусджытӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта къорд къухдариуӕггӕнӕджы, кӕцытӕн сӕ службӕйы ӕмгъуыд кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕлдай стырдӕр бузныджы нысанӕн Гуыцмӕзты Алан, Тадтаты Петр ӕмӕ Санахъоты Сослан хорзӕхджын ӕрцыдысты хӕлардзинады ордентӕй. Мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Плиты Игорь та хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинадыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн майданӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, кадрон ивындзинӕдты сӕйраг нысан у мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгады сконд сног кӕнын ӕмӕ традицитӕ ӕмӕ институцион стабилондзинад бахъахъхъӕнгӕ, бӕрндзинад профессионалты ӕвзонг фӕлтӕртӕм адӕттын. Мах стыр кад кӕнӕм уӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ лӕггӕдтӕн. Уыимӕ иумӕ ма рӕстӕг домы ног рахӕсгӕ фӕндтӕ, ног къухдариуӕгадон цӕстӕнгас, хъару ӕмӕ хъӕппӕристӕ. Мидхъуыддӕгты министрады сконд февзонгдӕр кӕнын традицитӕй ӕнӕразы уӕвын нӕу, фӕлӕ республикӕйы ӕдасдзинады системӕ фидардӕр кӕнын ӕмӕ модернизацимӕ къахдзӕф саразын, банысан кодта Гаглойты Алан. Ног снысангонд къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕсгонд ӕрцыд сӕрмагонд скондимӕ куыст фӕтыхджындӕр кӕнын, кусджыты профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын, афтӕ ма барадхъахъхъӕнӕг органтӕм ӕхсӕнады ӕууӕнк фидардӕр кӕнын. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис мидхъуыддӕгты министрады ног сконд ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзӕн йӕ разылӕууӕг хӕстӕ, кӕй бахъахъхъӕндзӕн ведомствойы хуыздӕр традицитӕ ӕмӕ сӕ нырыккон уавӕрты фылдӕр кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Чертхъоты Регина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.